Ya, hari ini kita mau mancing di Watumejo. Ya, di sini basecampnya di sini. Yes. Bersama Brengsek. Ya, hari ini kita mau mancing di Watumejo. Spotnya di sana. Tapi belum manjat-manjat. Oh, anginnya gede. Mantap. Wih, keren. Udah mulai gelap. Kita akan naik. Munggah. Spiderman. Wes. Halo kakak, capek kita. Asal. Oh. Ya. Iki ngelewati terowongan, guys. Ndak sih. Ini orang merangkak ndak sih kejeduk iki. Ini kok gue mirip rapi gede tau. Sip, petualangannya dino iki jos ekstrim.
ini kita boncos, nggak dapet ikan karena ombaknya gede. Ya, kita mau pulang, mau kerja.